Halleluiah. Tuni takin ah hun nuam, hun kilawm, hun manpha hong ngahsak i Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. In ah deihsakna tak tawh hong phal, hong seh siapa ahi zongin, sianu ahi zongin ah, pawlpi upa makai, tuni hong paikhawm khempeuh lungdam mahmah ing cih lungdamna hong pulak ing in ah, Topa in cidamna hong pia in ah hih mun hong dingsak ahih manin Topa min ka phat masa hi. In, lungdam ei. Excite kei a ngei din loh sawt ei dam bang hiam thei khang in ah. Ngaklah mahmah, lawp mahmah ahi zongin ah tun nai 8 le minute 10 le cih khawng in ah nai 10 mah man sawm ni cih hong gen ing in ah, lungdam cih takin lungdam ngei. 2025 kum a ding in ah a kha nihna a ni masa ni leng kei hong ding kha mate, tua khit tak ciangin ah, no teng mai ka din limlim zong kei a ding pen bel na lamdang hi ta mate, a diakin ah, siapa om lo, sianu bang om in ah, ama mai-in Pasian thu va gen ning cih pen bel challenge pi khat hi mate, ahi zongin ah, thuman nan hoih pen cih teng tawh lawp mahmah, gen nuam mahmah ahi hang lah, bang hiam khat hi kei, tua teng tawh hong ding hi. Tuni takin ah Topa ompihna ei teng sung kilang ding a, i kua le ciah kilamdang ngiat ding hi cih a thakin Topan hong tel, hong phawksak ngiat ta hen. Nungkum in ah, 2024 kha 2 kha, ni 17 ni lian in ah hun, ni Sani nitak lian mah hun ngah kha in ah, Pa Kim mah tawh ko gel mah. Hi in ah, a hiang tua nitak pen Pa Kim hong pai kha lo in ah, Upa Khai Tawng in ah amah hong lai in ah, tua nitak kua hiam khat cih dan gen kaka kei in ah, tuni takin ah zong khatvei Topan ko gel mah hong cidamsak in ah kum khat hong khangto in ah, mi bel no suah tete kha ngei mate in ah, hampha kisa ing cih tua hamphatna hong gen nuam ing in ah, kei bang, Sani nitak a Kawl pai ding bang bang kei kai ve. Halleluiah. In ah, ei kham lo mamte a ding a pen bel Kawl pai ding cih pen, Kawlpi pen khuapi lian pen hi ta i ciam maw, Kawl pai ding mah nong bang te lanlan a cih dan in ah, Kawl pai ding bang bang kei ing in ah, lungdam ei. Khatvei Topa hoih hi cih thumvei pulak khawm ding ne, khatvei i pulak ma in ah kong gen nop in ah, Topa hoih hi cih takteh i nuntakna sungah i dinmun, i maban, ei ci ni hoih maw hoih lo kisai lo in ah, Topa hoihna pulak ding hi hang. Halleluiah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Amen. Khut beng Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Nang le kei tungah Topa hoih hi cih khatvei pulak lai dih ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, nang le kei tungah. Topa hoih hi, nang le kei tungah. Topa hoih hi, nang le kei tungah. Amen, amen. Khut bengin Topa pahtawi khawm ziahziah dih ni. Lungdam ei, lungdam ei. In ah, 31 nitakin ah sianu hun zat man takteh mangla khat hong sakpih in ah, tua lamalte lakah Topan khat kei hong pia in ah, bang hiam cih leh i thei lai na guai. You are way maker. Tua la sianu in teng hong sakpih ziahziah in ah, light in the darkness mate. A zing sungah khuavak cih pen bel dengsa ka lungtang tung kilo lian in ah, a lai hi zen ei. Tu-in ah Jesu pen maw, a mialcip leitungah khuavak hong puak Jesu hi. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah siaten tukum thunget hong lak in ah EC teng va pai ung in ah, siapa in tek thugen sung pan ka ngah khat pen bang hiam cih leh, gamdang a pai cil masa penpen ding 2005 kum a pen bel Sia Khual in ah ZBCM mate, ZBCM Kawlgam a pen mate, hih thei bualbual khang in ah, kua hiam cih gamdang i om zawh sawt in ah ci lai kei deuh in ci-in ah, ZBCM MC te sung ah, Pasian nasem khempeuhte sungah passport a ready teng tanzum lut uh cih takteh siapa bek hi lian. Tua in ah bang phawksak hiam cih leh na khat peuhpeuh pen get ready hi mawk ai ve. Halleluiah. Pasian in thupha hong piak theihna ei pen ready ngiat ding hi hang. Amen. Halleluiah. In ah lungdam hi hang ei. Tuni takin zong, a genpa pen bel a mi thupi lo in ah bang kammal tawh kei ready ka hiam cih tungtawn Topa na hong sem ding hi. Bang hang hiam cih leh den ah kong lut takteh, worship te la bang om hiam cih leh, ka pil man hi lo mate, tuni takin ah i thulu ding pen hehpihna thu hong gen sawm in ah, hih pen kei zong nungkum October kha kim teng hiam khat a la khat, worship la khat ka ngaih leh hehpihna cih kammal khat hong kei in ah, ei a thugen gen hi lo napi in thugen ding peuh ka va ngaihsun, a taktak a pen kei a ding na sang peuh leng zong hi ding napi in ah, heh sermon ding pen ci-in ah thulu khat tawh sermon ding khat hong suak in ah, tua leh kum bei ma bel ngah le bel hih gel lian ding hi ta, lawp lua. In ahi zongin ah kum thak ah Mate u u phia phia Kawlte pal u u phia phia na ngah ka hih manin ah. Ahi zongin tua laitakah hong kia teng pen ken na ciam laibu ah na bawl lo ka hih ciangah hong mang kik kei in ah tuni tak hong hanciam ding hi cih. Tua mah bangin ah den in ah i lasakte hi zong Pa Kim Lai Siangthote kipan itna le hehpihna thu le lak kammal vei hong pai khin e men tuni tak in ah Topan hih pen bel deihna khat nei ding hi cih ka lungsim ah, kei le kei confident nei ngiat hing cih a thakin hong pulak nuam ing in ah, teci pannate zong za hang, hehpihna i cih pen i hih zawh loh hanciam napi in i hanciam i zawh ngei loh ding thu khempeuh pen tua hehpihna in hong zawhpih hi mawk hi. Halleluiah. I hih theih ding ei hanciamna tan pen bel ei hanciamna hi le lai zong in ah hanciam ciam mah veng aw, hoih ding thukham mate ai kei leh tua hih ci kei o, thei mah veng aw. Ai hih zo lo. Tuni takin ah tua a hih zawh, i hih zawh lohna khempeuh tua hehpihna in ah hong zawhpih ding i lam hong ciansak ngiat ding hi. Lai Siangtho mun khat sim masa ni in ah tua khit tak ciangin ah kisap leh, Johan a lian 1, a neu 17. Bang hang hiam cih leh Moses tungtawnin thukham hong kipia a, ahi hangin Jesu Khrist tungtawnin hehpihna le thutak hong kipia hi. Jesu Khrist tungtawnin hehpihna le thutak hong kipia hi. Ei Lai Siangtho, Lai Siangtho bu tampi tak keu en kawm ka lungsim a ka gen nop dan a mal kituak penpen hih hong om ahih cianga a neu teutau tuni tak hong poina kei a dinga bel kimu sitset lai maw, kimu sitset lai na Topa thupha hi cih hin cin. Mang Lai Siangtho khawng, Kawl Lai Siangtho khawng bang hi le pen bel mate. Ei Lai Siangtho hong kipia cinah Mang Lai Siangtho sungah hehpihna le thuman pen Jesu tawh hong paikhawm, hong paikhawm hi ci ngiat hi. Halleluiah. Pia hi lo. Tua ahih manin ah hehpihna i cih pen bel bang hi ding hiam ci ka ngaih, kei le kei a ka ngaihsut a study ka bawl cin ka lung ngaihngaih takteh bang hi peuhmah ding hehpihna, hehpihna, Topa nong hehpihna. Bang hi in kua i ngaihsun pongmawk ei van a kimu thei khat ai kel hehpihna. Inah, kidong no, kidong kei mawkmawk ding na tua teng hun hong bei dei ciang na hehpihna i cih pen bel, thugen siamte Pasian mizatten pen pohgu mate mihing. Bang hiam cih leh den inah tawi cingin hong sim inah Johan a lian 1 a neu 1na sungah a kipat cilin thu om a, hehpihna i cih pen kammal ai ve. Ei, en gen ciang kammal a en gen ai zong a kipat cilin ah thu om a, tua thu pen Pasian tawh om khawm inah tua thu pen Pasian hi ci. Tua i cianga hehpihna i cih pen i Pasian hihna pen hehpihna hi mawk hi. Tuni-in ah tua hehpihna Pasian in a thu a gen nuam hi hang. Den a i gen mah bangin ah i sep zawh loh ding, ei hanciamna tawh i hih zawh loh ding khempeuh a diakin ah tuni takin ah ei pawlpi sungah hun zang ding ka kithawi tak ciangin ah gupkhiatna thu tawh kisai in ah bel, hong tua zah taka gen luat ding nam tua lam pan hong focus lo. Bang hang hiam cih leh a piangthak vive ding kilamen hi hang. Piangthak kei leng ci leh pen nang piangthak nai pha kei ve ni tawh lawm ci leng a kiza nuam dek nawn lo. Bang hiam cih leh kipiangthak gai, kilawp gai, kilam gai tam mate. Ahi zongin ah tuni takin ah ka gen nop thu in ah hehpihna, ei sep zawh loh, i zuih zawh loh, a hoih lo thei pel zo lo, a hoih ding thei sem zo lo, tua khempeuh pen hong hih zosak ding pen hehpihna hi mawk hi. Tuni-in ah tua hehpihna i cih pen bang hiam cih leh leitungah ei teng ahih leh pen bel, leitung mihing khempeuh i cih leh pen bel Lai Siangtho tungtawn in ah sihsiat ai kei, samsiatna, hamsiatna thuak a sihna hell ah om cip ding kim lai. I Pasian hong it lua mahmah, hong hehpih lua mahmah ahih manin ama tapa khat neihsun tua hehpihna ahi Jesu leitungah mi bang piang in ah nang le kei thuak ding haksatna, gentheihna, leitungah thuak theih ding kici khempeuh ama pumpi mahmah tawh hong thuak ngiat in a tawpna singlamteh tungah sih ding nawn hong teel in tua khempeuh pen bang hang, hong it luatna, hong hehpih luat man hi. Nang le kei in thuak zo lo lua mahmah ding ahih manin tuni-in ah i thuak zawh ding hi leh ama thuak kul lo a, thuak zo lo lua mahmah ding, ama hihsate en hih zo lo lua mahmah ding ahih manin no teng kong itna, ka khut ah ka liamma en un, ka pangah hong kidawtna en un, ka lu tungah hong kikhusak a luang site en un, no teng kong it kong hehpih luat man hi. Tua hehpihna, Efesa a lian 2 a neu 8na sung bang hiam cih leh note upna hangin hehpihna tawh gupkhiatna na ngah uh hi. Tuni-in ah gupkhiatna ngah cihna nangawn ah zong um zo i up theih nading nangawn tua hehpihna bekin hong um theisak a. Halleluiah. I neu a kipan Pasian kammal kizaza, Sunday school kikah ei teng bang lawki sung pan kikhang khia nawn lo tam, ei khang a kihampha mahmah. Ahi zongin ah Pasian thu Kiza, za lo liang zaw inah up theih ding kituat lo, ahi bangah a ngeina dang kituat leuleu. Tua piahtana hi ve, piahtana pen. Tua i zakzak a ngeina bang i tuat thu khat peuhpeuh pen bel hehpihna hi. Pasian Kha Siangtho na lungsim hong lawng a, hih kammal hi ka ta aw, kong itna hi vaw ci-a na sungah hong kilawh takteh tua hehpihna in tel theihna hong guanin tua na telna tungtawn gupkhiatna kingah hi ci hi. Pasian kammal in ci hi. Tuni tua gupkhiatna sungah a nungta kim ding kilamen ngiat hi hang. I sep zawh loh khempeuh hong sepsak, tua hehpihna sungah lungdam ngei Topa, kei nong it manin, nang kia ding sem khin takpi ci ei Topa, lungdam ngei ci-a a sangsa, a lungdamsa i lam a zon Topa in mal kimu, thupha hong pia ngiat ta hen. I mihing nuntakna sungah ei le ei khat veivei ciang a diakin ah i Khristian, ei dan Pasian um a kici mite sungah mawhsakna le kikawkna pen tam phadiak ahi ve. Thupha sang leng bel zong ama kandah khat ci-in ah, haksatna khat, damlohna khat tuate, tuate maw, tua ci hang ahi ve, a tua ci mah ding ahi ve cih pen bel hehpihna a sang ding buang a en tua ban kammal nak zat lua e. Tuni-in ah Pasian kammal tungtawn enkhawm ding hi hang. Hehpihna a sang, Pasian kiang a tua hehpihna i Jesu kiang a tung masasa pen kawk ban, pau ban na khat bek om nawn lo-in ah, na tua cih man tua ci mah ding hi teh cih themcik zong, a bei paisa nang tua ci na hih man tua ci ni teh cih khat zong om nawn lo. Tua Jesu kiang a tung masasa, dam lote damsa ciah, mawhmaite mawhna tawh kidimte mawhmaisa ciah, a kihente suaktasa ciah hi mawk hi. Halleluiah. Tuni-in ah tua hehpihna tawh Topa in i lam hong zuansak mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. A thu masa in ah Samuel nihna a lian 9 i et tak ciangin ah, kumpi David in ah Saul kumpi tupapa Jonathan i tapa Mephibosheth tungah hehpihna a bawlna khat en nuam hi hang. A Lai Siangtho sim gai le hun hong kai lo kha ding ahih manin ah kei zong hun sauvei gen valval ding sawm kei ning in, ahi zongin a thu hih bangin hong gen ning in ah, David kumpi Saul in thah ding le bawlsiat ding a sawm mahmah laitakin ah Saul i a tapa ngiat Jonathan in ah David hehpih lua mahmah ahih manin ah a pa i langpanna thah theih nading pan a suahtak theih lampi na honsak, na huh, na panpih den ahih manin, gitlohna le hazatna le huaihamna lungsim tawh a kidim den Saul-te innkuan bangkua ahih leh a hun a cin Topa'n thu khen lel a, ahi zongin ah David ahih leh Topa sathau nilhsa, Topa gensa mah bangin ah a hun a cin ciang kumpi hong suakto takpi in, kumpi hong suah takteh aman bang ci mawk hiam cih leh, ka laisai tun ah kei hong langpante bel tun sual ta ning ei cih lungsim David in pua lo mawk ahi ve. Amah a langpang thah ding a delhdelh Saul innkuan sung pan thupha ka bawl theih ding, ka hehpihna ka lah theih ding kua om hiam ci-in hong kan tak ciangin ah hih Mephibosheth hong mu hi. Mephibosheth hong muh takteh samsak in ah, a tomin a gen to ning, hong samsak kumpipa mang tun takteh amah pen a khe zaw ci-in ah Lai Siangtho gen, a background thu bel en gen nawn kei ni in ah, lam pai thei lo. Tua bang pipa kumpipa mang kitun takteh lau lua ling kelkel, bang hang, a pu in a thah sawm dit a thah zawh loh pa hi ven. Tun amah kumpi hi ta. Hing in ci leh a hing ding, si in ci leh a ci ding dinmun hi. Ahi zongin ah lingkel kumpipa na nasempa hi om ing ei cih takteh David in bang ci, thoto in. Tua khit takteh ka sabuai tawh nang tawh an i nekhawm ding a. Halleluiah. Na nuntak sung tawntung kei tawh sabuai khatah an nekhawm in kumpi inn sungah teng dingin kumpipa ta bangah nuntak dingin Topa, kumpipa David in a hong gen mawk hi. Tua hong gen takteh Mephibosheth in bang ci hiam cih leh, ka topa, ka kumpipa aw, hih bang thupha ka san theih in kei innkuan, ka innkuanpihte in bang hi lel a hiam? Tuni i nuntakna sungah hih Mephibosheth in ah ama hanciamna, ama sepsa khat zong pha vet lo, amah pen a khanggui en leng a pu mi bawlsiapa hi. Ahi zongin ah Pasian in ah a pa Jonathan i sepsaksa thuphate David tungtawn a piak kik takteh mat, kilawm lo pipi mah, mate, kilawm lo pipi mah kumpipa tawh khangtona nek theih ding an kumpi inn sungah ten thei Topan David, kumpi David tungtawn hih pa tungah thupha a bawl takteh amah zong lamdang kisa hi. Ama sepna, ama cini tawh hih bang a tun theih lampi om vet lo. Khangtona mi simmawh, mi nenniam le lamlakah a pala a mangthang cip ding pa pen tun bang ci, kumpi David in ah na nuntak sung tawntung ka sabuai tawh nang tawh an nekhawm ding a, ka inn ah na teng ding, khatna. Na pu Saul i neihsa khempeuh nang tungah kong pia hi, nihna. A thumna bang ci, Saul i nasem khempeuh, kumpi Saul kumpi ahih lai-a nasem khempeuh pen bel sam in ah Mephibosheth adingin ah noteng hih pan Mephibosheth nasem hi ta un. Ama ading lo kho unla, aman an a neih theih nadingin a lote pan an a piang khep uh pia un. Tua a nasemte Ziba a kici pa, Saul i nasempa i a tate, ama nasem teng khempeuh pen bel hih tengah Mephibosheth i nasep hong hi mawk, nasemte hong hi mawk, a sal hong hi mawk ta hi. I gennopna munah tuni-in ah Jonathan pen bel Jesu bangin a ngaihsun lehang, nang le kei i gina lo, ei gina peuhmah khang ahi zongin ah ei ading hong sepsak Jesu hangin ah Pasian hehpihna i tun, i tan takteh i sep zawh loh ding, i ngaihsut ngei loh ding, dawimangpa hong guksaksa thupha khempeuh pen bel Topa in singlamteh tawh hong pia khin ta hi. Halleluiah. Kumpipa tawh khangto in an ne khawm ding, an kisam nawn lopi e. Ahi zongin ah bangci, an na neih theih nadingin ah lo ah an na khawhsa khempeuh ama kiangah pia un hi mawk ahi ve. Halleluiah. Jesu singlamteh tawh hong sepsak kha khempeuh lungdam ngei ci, Topa upna tawh kalsuanna sungah Topa in nang le kei ading a hehpihna kicing ahihna a thakin kiphawksak nuam hi hang. A langkhat ah hih hehpihna a sang Mephibosheth nuntakna ka lungngaih tak ciangin ah, tu laitakin ah i Pasian mizatte sungah hehpihna thu nak kigen mahmah in ah, pawlkhat in a bangci gen hiam cih leh, hehpihna thu pen bel ginat loh nading kipattahna hi, a bangci a tu a huiphan tampi tak kei ka bil ah zong za ing mate. Ahi zongin ah ken ka gen nop pen bang hiam cih leh, tua hehpihna a khansa taktak, a tel taktak ahih kei leh hih tengah Mephibosheth bang pen kumpipa hehpihna thupha sang a, kumpipa tawh an ne khawm khit takteh, kei pen kumpipa hehpihna tangkaih tak ka ut bang pen gamta kik ing hi a ci lai dingin i ngaihsun kha nam? Tu-in ah Jesu hong sepsaksa, Jesu hong itna tel taktak a hehpihna hanga suakta hi veng e. Kei hoih man khat bek hi lo, kei sepna khat bek hi lo, hehpihna bekbek tawh kei a suakta nu, a suakta pa hi veng e cih tel lehang, ut bangbang i gamta nuam lai ding hiam cih pen a thakin ah Topa in hong telsiamsak ta hen. Lai Siangtho sungah Johan a lian 2-na i et tak ciangin ah Kana khua mopawi i theihtheih teng kim teksa hi. Mopawi i cih pen bel khang khat ah, Kawlten bangci, tatet ma tamengala mate, khang khat ah nuntakna khat sungah a thupi penpen, thunuam tawh pawi lian i kham penpen mopawi ci-in kiciamteh in ah, hih Kana khua mopawi a mi min zong ki-at kei vo, Kana khua mopawi kici ziau hi. Hih mopawi bawlten mi tampi tak phei in a lungdam ni mahmah ahih mawk ahih manin mi tampi tak phei in ah tua laitakah amaute sapna sung kua zong kihel kha hiam cih leh Jesu le a nungzuite zong kihel kha hi. Amau ahih leh amau ngaihsutna tan, mihing i sep theih tan kiging in ah, lenggah zu lim pen, an lim pen, tui lim pen tawh kiging in ah mopawi nuamsa mahmah ding ci amau kiginna kithawina hi a. Ahi zongin ah mi hong sam, mi hong sam, nuam hong sa, lenggah zu ne, an ne, nuam hong sak mahmah laitakin ah a lenggah zu hong bei ta hi. Hih Judah mite tangthu kigen ciangin ah, ei teng pa lo maw, hia mun danga bangci ding a tu lai Pasian thu um a kicite tawh kibat tuak hi. Bang hiam cih leh mi thanemna khat pen gen nuam mahmah cici ciat ahi ve. Mi khat a gensiat ahih kei leh mi khat a neu muh khit uh leh, ei bang hi leh gensiat, kei a tapat mate gensiatna kal khat, kiphahtawina kal khat ci-in ah paunak kinei a. Ahi zongin ah hih Judahte ngeina pen bel kum 3 kum 4 bang tua mihing khat i a thanemna khat a gen khat mang thei nawn lo ci mawk ahi ve. Hih lai-ah mopawi bawlte, mopawi limtak bawl in ah mi kisam ziahziah in ah lenggah zu bei ta. Kum 3 kum 4 bang gen thuak ding, mihing lam pan bel nak maizum mahmah ta ding dinmun hi ta. Ahi zongin ah tua dinmun a tuah ma-in ah a lungdam mahmah leh kua hong sam kha hiam cih leh hehpihna ahi Jesu hong sam kha ahih manin, a haksat hun ciangin ah amau haksatna a panpih thei ding Jesu amau na sam kha ahih manin, hih mun satakah amau maizum nading, a guallelh nading, a cihmawh beidong nading khempeuh ah Jesu hong om kha ahih manin ah amau i kiginna sang a limzaw, a cikzaw, a nuamzaw mopawi suak in ah tuni dong i gen ding a manpha mahmah Jesu nasepna thu lamdang mahmahte lakah khat hong suak hi. Tunin i nuntakna sung, nang le kei i nuntakna sungah Jesu i cidam laitak ahih kei leh i nopsak laitak, i daupai laitak Jesu i sam kha hiam? I dam loh ciang, lamet bei i om tak ciang bel Topa, Topa ci-in ah tua nangawn ciang zong Topa om mah na hiam cih khatvei mihing kingaihsun kha thei a. Ahi zongin ah nuamsa in ah daupai lawhcin i om tak ciang, u le nau kim in ah i phung i bawng nuam i sak tak ciang, i lunggulhna khempeuh i ngah tak ciang Topa i ci kha hiam? Tua hehpihna Jesu i sam kha hiam i nuntakna sungah? Ute naute, i mailam ding kuaman mu thei lo hi hang, mukhol thei lo hi hang. Ahi zongin ah i muhkholh nai loh i maban a dingin ah Jesu samkhol i hih naknak leh a hun a cin ciang amah hong kipan ding a. Halleluiah. Cikmah ta na ngaihsut ngei loh, piang thei ding na ngat dan lamet ngei loh thu, thupha tawh Jesu nang nuntakna, i nuntakna sung na hong sem ding hi. Khutbetna Topa pia ding hi hang. Halleluiah. Zan nitak zong thungetna themcik khat gen ning in ah, Ruth nuntakna sung i et tak ciangin ah, amah pen bel Pasian a bia, tulai, Israel minam zong hi lo in ah, Pasian hamsiatna suak Moab minam hi. Ahi zongin ah, a teeknu Naomi hong it lua mahmah ahih manin ah, na Pasian, ka Pasian ka ci ding hi. Na Pasian pen Pasian ci-in a teeknu hong zui in ah, Moab gam panin ah Bethlehem khua hong pai in, a teeknu tawh kivak nading na hong ansang zong kheukheu in ah, maizumhuai mahmah, ahih kei leh thadahhuai mahmah ding mate. Ama gam ahi lo, ama minamte tenna, a khua a tui ahi lo, minam dangte gamah, minam dangte munah, a lamet nang ci lasa khat viam lo, pitek khat vak nadingin ah ansang zongin hong pai kheukheu hi. I nuntakna sungah a cini khat lamet nading om nawn loh takte mi khat i huh i panpih thupha i bawl nading pen haksa kisa mahmah citciat hi. Tuni-in ah lametna om lohna munah nang a dingin ah Topa'n na lianpi koih khin ahihna tel lehang tua mun i nasep dan thanuam mahmah ding hi. By the way, ci ni in ah, guai, i tutdan, na tutdan khawng nuam hia tuni? I biakinn khawng na siangtho sitset lo maw le? A laisai, a laisai. Halleluiah. Tuni pen nuam mahmah in ah. Halleluiah. In ah lawp cihtakin kilawp. Tuni kikhawm nawn kei, it khualte khawng mawte, Isaac te khawng biakinn pua zengzeng a sai ta. Halleluiah. In ah nop cihtakin nuam in ah. Mitmuh theihna lametna om pah ta kei leh, Topa min tawh sepkhak ding ahih nak leh, thuhoih khat bawl ding ahih nak leh, lawptak leh angtang tak i kalsuan khiat nak leh, tua sungah Topa in thuhoih thupha khat hong ngak teitei, hong ngaksak teitei hi. Dena kisim Jeremiah lian 29, a neu 11na sungah, i mabanah en bang om thei nai lo, ahi zongin ah, ei a ding thuhoih thupha, thuhoih thupha lian pen a gel den Topa in, ken nang a ding, na hoih nading, na hamphat nading, na nopsak nading, upna sung na picin nading gelna hoih kei bekin thei ing a ci Topa hi. Halleluiah. Meigong kheukheu, lamet nading leitungah pasal nei kik dingin ah, mi thupi khat suak ci, ama ding lametna a nei nawn bel om ngiat nawn lo, Ruth nuntakna sungah a teeknu Pasian it in, a teeknu Pasian itpih in ah, a teeknu it takin ah vang le ansang zong kheukheu nu. Ni khat ni ciang a teeknu thugen bang hong gamta in ah, mihaupa Boaz khephungah hong lup takteh, zan khat hong lup pen, puan, mihaupa khephung a nawl khatah, puan zamong khatah hong lup pen, ni thapai gimpi tawlpi ansang zon takteh lawh khat bang ngah kha ding a, ngah kici in ah, zan khat bek tua khephungah hong lup takteh, zingsang khuang vak tak ciangin ah, ama tha sep i, ama zon tawm tawh a ngah zawh loh ding buhlim, mang buhlim ci mahmah, lawh guk tawh i lam ciah hi ci mawk hi. Halleluiah. Boaz ahi i mihaupa, i boss pa Jesu kiangah zan khat bekbek e. Tuni takin ah khuadam pipi in ah hihnop neipi lum hi siat, tawl hi, kual hi lial nuam napi, ahih kei leh sepnop dang, etnop dang tuamtuam om kha ding e, mihing kibang lo veng. Mate ahi zongin ah tua khempeuh nusia in ah Topa mai-ah nai lang nai khat i tut takteh, i mitmuh in ah thupha zong lompi in hong kia nai kei mah inteh, ahi zongin ah Topa in nang a ding na lianpi sem khin ta hi ci, Topa in telsa in ah hong zuansak ngiat ta hen. Hehpihna i Jesu kiangah zan khat ahih kei leh tawmvei sung, Topa ka nuntakna hih bang hi ve, ka dinmun hih bang hi ve Topa ci-in ah i kikona Topa in na lianpi sem hi. Tua bek tham lo in ah ama sep zawh loh ding zan khat thu in ah buhlim ci mahmah lawh guk tawh a ciah khit bek tham lo in ah, tuni dongin ah hehpihna i cih i gengen Jesu khanggui a ding nangawn in ah Ruth pen min lawh nop pen hong suak mawk hi. Halleluiah. Ama hihna en leh hamsiatna ngah nu hi. Ahi zongin ah aman amah ki-en nawn lo. Lamet nading leitung lam pan om nawn kei mah, a teeknu Pasian, a nungta Pasian a bia kheukheu a teeknu a dingin ah commitment mate, kiniamkhiatna thumang takin ah a mawhpuak hong sep takteh Topa in hun teci in laptohna ama tungtawnin ah tuni dong i gengen ding tangthu lianpi khat hong suaksak mawk hi. Mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Khang Tangthu Masa a lian 4 a neu 9na i et tak ciangin ah Jabez a kici mi amah pen a sanggam dangte sang pahtakhuai zaw hi ci Pasian kammal in. Bang hang hiam cih leh Jabez ci-a min i lawh theih nadingin ah a nu in gimpih lua mahmah, amah a suah laitak a nu gim lua mahmah ahih manin ah, gimna pa aw, Jabez i khiatna pen bel, nang pen bel a ta a muh siman nang pen bel, bang ci gen suzen ding hiam mate. Kong sihpih diktak gimna mangpa cih dan hi kei deuh in cin ahi zongin ah, tua dana min hoih hi lo in ah min sia tawh kipua hi. Ama nuntakna sungah lamet nading khat zong om lo. Mi gina lo pa, ei pen bel i min kipua ciang kei bang gentehna in ah, ka min Pau Khan Thang hi in ah, kei ka than nai lo a, ka min phuakte min Pau Khan Thang hi photphot ahi ve. Maimai lo. Zomi sung vanleng hawlte min hi ven, maimai lo. Halleluiah. Ei min i kiphuah takteh bang ci? Genteh i siapa Pau Khan Khai. Pau Khan Khai, Pau Khan Thang. Ai kei leh, a tuamtuam ci ni ei. I theih pak, ka phawk pakte hong gen hi ing in ah. Ei hihna zahval a, a hoih zaw ding a min, a ngaih zaw, a lian zaw min kiphuak hi ve. Ahi zong hih tengah Jabez min hong kiphuah takteh Kawlte pan ngana hi mawk ahi ve. Tua pen bel a langkhat in en leng a nu mahmah in a hamsiat cih phial ding khat a mate. Nang pen bel thupha ngah ding hong kilawm kei ve tawh, mi gina lo pa hi ve teh aw ci a, hong gimsak pa hi teh ci a, a nu mahmah in a min a phuah pa. Aman bang ci, thu hong ngen in ah, Israel Pasian kiangah thu hong ngen in ah, Topa thupha hong pia takpi inla ci ngen a, Lai Siangtho kammal in ah, Topa thupha hong pia takpi inla, khatna ah ka buk mun hong khan in. Nihna ah, tua thupha pia in a buk mun a zai khit takteh, ze-etna, ai kei bawlsiatna tuam, siattheihna tuamtuam pan kei hong kem in ci-in thu ngen a, Topa in a thungetna dawng hi ci-in ah, tua ciang lian ah tua Lai Siangtho manin Jabez pen Lai Siangtho bu sung pha nawn lo hi. Tua teng lian kihel kiau hi. Pasian in thupi sa ahih manin hih teng i etteh theih dingin thu hong pia hi. Bang hiam cih leh i nuntakna sung ei pen Kawlgam pan pai, Mangpau la thei lo. Thei lo ci kei ni, Mangpau la siam taktak nai lo. Sum lah hau mahmah in i khut tungah hong lut nian nai lo. I duh i deih bangmah kicing nai lo. Mi simmawh, mi nenniamna kawmkal ah i om laitakin ah, ni khat ni ciang kei pen millionaire ding hi ngei. Ka suan le khakte pen bel Pasian leitung level ah Pasian mi zat ding hi ei. Ai kei leh president ding pen bel kei sung pana piangte president ah Topa'n tunpih hi ci pen i up ngam ding haksa mahmah mawk ai ve. I lamet pen bang, Topa, i bill hong cing leh i bill teng patau lo ciang hi leng. Tuni-in tua dinmun panin ah hehpihna ahi Jesu in hong deihsak pen bang hiam cih leh, ei hihna ahih kei leh ei dinmun i ci ni ki-en nawn lo in ah, hong hehpih den, hong pia nuam den, hong lainat den Pasian en kawmsa in, i Topa hih theihna en kawm in ah, Topa na thupha hong pia inla ka buk mun hong khan in. Siapa na gen theih zel pen bel bang hiam cih leh, Topa mawtaw nong piak leh kuamah tuangsak lo ding cih lungsim tawh Topa in mawtaw pia lo hi ci maw, siapa in teci gen bang gen gen ai ve. Tua pa pen tu dong mawtaw nei nai lo hi ci mawk ai ve. Ka buk mun hong khan cih takteh thupha nong piak leh maw Topa, nangma min tawh mun dang i huam kei, zo kei phial zo in, i innkuan, i unau ahih kei leh i pawlpi sung bek e, i Pasian nasepna i pawlpi sung bek ah, bang khat bek ah e, tua lungsim tawh thu ngen lehang Topa nong pia tak tawh, nong pia takpi hi cih pen a thakin kigensak nuam hi hang. Ka gen nop pen bang hiam cih leh, hehpihna sungah ei cin, ei sep zawh leh ahi zo ding, ahi zo lo ding pen bel ngaihsutsut le khin khaikhai dinmun kul lo a, Topa in sem thei, Topa in hong sem takpi ding hi cih tua hehpihna sungah a lamdang Topa in na sem a, tuni dongin i gengen ding tangthu hong suak mawk hi. Hih tangthu pen bel hih bangin ah Pasian na lamdang thupha piang hi cih tangthu mawkmawk hong ki-at hi lo in ah, nang le kei nuntakna zong Topa in hih bang na hong sem nuam hi, hong sem ding hi cih up ngam muan ngamna i neih nak leh hong kilamdang ngiat hi cih a thakin ah Topa in hong phawksak ngiat ta hen. Khutbetna Topa pia ni. Johan a lian 8, a neu 1 pan 11na sung i et tak ciangin ah kua mu hiam cih leh, pasal tawh a mawh laitak numeinu nuntakna. Hih pen bel dena ka kem hehpihna thu hong ka lungsim ah hong kilawh laitak in ah, hih Lai Siangtho mun le hih nu thu hong kikawkmuh lian in ah, Topa, Topa ci-in ah ka lungngaih tak ciang bang hong suak hiam cih leh, hih nu pen bel hih Jesu hun lai ciangciang pen Jesu singlamteh tawh si nai lo ahih manin, hehpihna hun kipan nai lo ahih manin, thukham in hun in a huam lai hi in, hih thukham i, thukham huam lai hi leh, nang pasal ahi lo, pasal dang tawh, mi pasal dang tawh na mawh leh suang tawh denlup ding cih pen Mosi thukham hi. Hih nu pen bang ci hiam, a min zong kiah lo inah, pasal dang tawh a mawh lai numei nu pen bel Farisai tenah Jesu kiang paipih, a hang pen bel hih nu a bawlsia nuam le hih nu a mawhkawk nuam lua zong hi lo inah, Jesu pen bel hih pan Jesu in bangci bang thu hong khen kha ding hiam, bang kawk banna tawh amah i man thei ding hiam cih thu hong zawn laitakinah Jesu kiang paipih inah, Topa, Siapa aw, mi pasal tawh mawh laitak numeinu hih teng a om hi, hong paipih hi. Amau ngaihsutna lua suang tawh denlup ding ci leh Jesu tungah kawk banna tampi tak, Sabbath ni thu le la tampi, hih Lai Siangtho mun hong tun ma inah Jesu nasep tampi tak om khin ahih manin lawmte a kiging khikhe hi tai ve. A na pang khikhe. Ahi zonginah amau panna lam Jesu na tawn lo inah suang tawh denlup dinga paipih numeinu Jesu kiangah dingsak inah, mihonpi in um cih denglum lian ding hi ta. Jesu in bang ci, kunsuk inah lei koi in. Tua takte bang ci, note sung pan khatvei zong mawhna ka bawl ngei vet kei a cin penpen deng masa vo ci-inah kunsuk in lei kui leuleu hi ci. Tua khit takteh dena mawhna ka lai hih nu pen maizum huai ci-a a ko ziahziah denlup ding lian ngak a, a om nu pen bel dip ko keuhkeuh, ei ding bang le ei bang hi leng mawh bel mawh mah, a heng ci le sa tawh thuak zo lo kimawh kha hi ta. Sih ding lametna ding om nawn lo, nu le pa sanggam kimuh theih lametna om nawn lo. Mipi in zong denlup ding beka a ngak nu, a denglum ding teng mawh ngei lo khat beek om lo hi mawk ahih cianga, Jesu in zong gen kul lo, nang mawhte zong kigen kul lo, amaute kiphawk hi mawk ahih cianga khat khit khat gelgel gen a tawpna ah tua numeinu bek cian lai hi. Tua numeinu bek cian laite Jesu in bang ci, numei aw, nang mawhsakte nang denglum ding kua om hiam ci, kuamah om nawn kei Topa, kuamah kei tawh thu hong khen lo cih takteh Jesu in bang ci, ken zong nang tungah thu kong khen kei ding hi. Ciah inla mawhna bawl nawn kei in ci hi. Ka gen nop bulpi in bang hiam cih leh, i nuntakna sungah thei napi hanginah kikem zo lo. A hoih loh lam thei napi hangin kikem zo lo, bawl kha teitei. Biakinn tun ciang lah piangthak lua, man mah. Ci le sa tawh nungta kikem zo lo kha mah ni, ahi zonginah tuni tua sia khempeuh hehpihna phung taktak tel inah, i Topa hehpihna hong itna tel taktak hi leng, dena Mephibosheth banginah utin kidek ken, kidek ken kan zong kul in a lulu inah hong bei ding hi ta hi. Hih numeinu nuntakna sungah ei lai, tulai din nun bang hi leng bel ka lai sai. A denlup huai mah hi ve, mi pasal tawh mawh hi ven. Ahi zongin a langkhatah hih ka lungngaih ka phawk khat pen bang om hiam cih leh, a langkhatah a numeinu ciang denlup ding kipai pen a pasal e leh koi ah, amah tawh mawh laitak pasalpa thukham ahih kei leh hih leitung paina paizia tawh pen maitang zahtakna ahih kei leh sumhau khat, mipil khat, mi ulian khat pen bel bangci dinga kimaisak, kitelsiam den kei pen mihingte i law upadi ah a numei ciangah la denlup sawm, a pasal ciangah la thukham sungah a pasalte na maisawn cih om tuan lo hi ven. A ni a paipih ding hi napi in a pasalpa koi ah i ngaihsun ngak kha ngei na guai. Ahi zonginah bangteng hileh hih nu nuntakna sungah lametna om nawn lo kim lai, Jesu khephung hong tun khak takteh a thukhen ding khempeuh gel diamdiam ciah hi ta. Jesu in bang ci, ken zong nang tawh thu kong ken kei ding hi, ciah inla mawhna bawl nawn kei in. Tuna hehpihna i cih pen thukham ngeina hileh hih nu pen denlup lian a si ding hi ta hi. Ahi zongin hehpihna in bang ci, na mawhna hong maisak ing, mawhna bawl nawn kei in. I nuntakna sungah tamveipi tak i khut i khe i kei leh i kampauna tawh mawhna i bawl kei phial zong i lungsim tawh bangtan vei mawhna bawl kha i hiam? Tuninah hehpihna hi Jesu khephung zuan ding hanga denlup dinga om numeinu bang i nuntakna bangtan vei kawk ban pau ban a om kha i hiam? I Topan bang ci hiam cih leh tuninah nang tungah thu kong khen kei ding hi, ciah inla mawhna bawl nawn kei in cih takteh hih nu tungah pohmah khempeuh a bei hi mawk hi. Mawhsakna, kawkbanna khempeuh, amah a deng ding khempeuh kuamah om nawn lo hi ven. Dawimangpa i hong mawhsakna, hong kawkbanna khempeuh singlamteh tua Jesu hong sih takteh dawimangpa tunna lam kithei nawn lo hi ta hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah nang na gina kei ve, nang na tua cih sese ci-in ah i lungsim kisuantakna khat ahih kei leh ken hi zo lo hi ve, hanciam mah ve ung aw ci-in na hih zawh loh khak om leh Jesu singlamteh kei a ding sem khin hi ci-in ah tua Jesu singlamteh kawkmuh peuh lehang nang hong mawhsak ahih kei leh eite hong mawhsak dawimangpa pen a lulu a kileh ding hi ta hi. I hanciam sawm lai ciah kihi zo lo kha ding a, ahi zongin ah hanciam lo sa-in ah singlamteh kawkmuh ding a, tua sung singlamteh phung tun sawm ding a, tua Jesu khe phungah i tun man nak leh, tua Jesu i nuntakna sungah mun i piak man nak nak leh i haksatna ahih kei leh i phutkhak ding nuntakna mabanah tua Jesu in nang a ding phisian khinin phisian lai ding hi. Halleluiah. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Tuni takin ah ka gen nop bulpi in ah bang hiam cih leh hehpihna i cih tak ciangin ah a kammal tawh kin a bang pen hiam cih telmul mel lo in tamveipi tak kiom kha hi a. Hehpihna i cih pen bel a mi mahmah, Jesu mahmah hi in, tua hehpihna tawh a kisawh kha mi peuhmah, hehpihna phung a tung kha mi peuhmah nuntakna kilamdanna om hi. Mawhna lianpi nei bangci banga lian mawhna om ta leh tua hehpihna phung tun nak leh mai hi. Na ci le sa tawh na kinial zawh, na kidek zawh loh thu le late tua hehpihna sung tun nak leh a lulu in mai in ah mawh nawn kei in, mawh nawn kei in. Tua kammal hong gin khit takteh mawhna bawlsin ding na ciang na lungsim in hong deih nawn lo, na ci na sa in hong sang zo nawn lo ding a, na lungsim sungah hong om ta ding a, suahtakna ngah ding hi teh. Tua hehpihna phung zuan in ah, tua hehpihna kiang pan a hong luangkhia itna, i dawnna, i nek i dawnna, i nuntakpihna, i nuntakna kilamdang ngiat hi a thakin kigen nuam hi hang. Galati a lian 3 a neu 13na sungah singlamteh tungah a si khempeuh hamsiatna thuak mite hi ci hi. Jesu hong sih masiah singlamteh pen a kimulkim, a kilipkhap, mimawh cihna, mimawh mawkmawkte bek hi lo in ah a mulkimhuai taka mawhna bawl a kithatte singlamteh kithat hi in ah, nang le kei mulkimhuai taka thah i thuak ding khempeuh singlamteh tawh Jesu in thuak hi in ah, tua i sep zawh loh, i hanciam a i kidek zawh loh, ahih kei leh um nuam napi i up theih lohna khempeuh singlamteh tawh Jesu in zo khin ta. Halleluiah. Ci le sa tawh bangtan vei hanciam, ahih kei leh bangtan vei ki-ip kei napi a hun mi gensia kha teitei. Bangtan vei ei om lai ding hiam? Tuni-in ah hehpihna khe phung i zuat nak leh na gen sawm hang a lulu in ah thakhat thu in bel bangci ding pasan sial nek bang kei kha mah inteh, ahi zongin ah tua hehpihna khe phungah kitat kinek in ah tua singlamteh belbel in ah tua singlamteh mun piapia in ah Jesu Kha Siangtho aw, tuni-in ah nangma hehpihna hang bek hi. Tuni hih teng ka din theihna nangma hehpihna hang bek hi ci-in tua hehpihna hi Pasian Kha Siangtho mun i piak nak leh a damtak damdam in i nuntakna hong kikhel ding a, i nuntakna sungah tua hehpihna in mun hong lak takteh gupkhiatna suahtakna ngah bek hi lo in ah i taksa mahmah mitmuh thei in ah i sep zawh loh ding, ngah ding ngaihsut ngei in ah thuhoih thulian thupha tampi takte i nuntakna sungah Topa in hong pia ding hi. Tua thupha a ciahpih mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Galati a lian 3 a neu 44na sungah bangci lai hiam cih leh tua singlamteh Jesu sepsa khempeuh kei hai ci a sang khempeuh singlamteh Jesu sepna, Jesu hong sihna pen kei sih tang ding hi zen ve, kei tua hangin ah hamsiatna pan suakta thupha ngah hi ci a sang khempeuh a neu 44na bangci hiam cih leh Abraham tungah a ciam thupha khempeuh pen a ngah ding ei zong a qualify hi mawk hi hang. Thuciam Lui sungah thuhoih thupha tampi tak, Pasian kamciam tampi takte in ah ei tawh kisai lo tawh kibang thu le la tampi tak om, ahi zongin ah Jesu a um khempeuh, Abraham tawh kiciam thupha khempeuh nang le kei zong tua upna hang bekah kisai Topa in hong ci hi. Tua ahih manin ah tuni takin ah i nuntakna sungah tua hehpihna phung bel ni. Eite ci le sa tawh kikem zo nawn kei, kikem zo lo in tamveipi tak thanem kha mah ni, thanem nawn kei ni, Topa mun pe ni. Tua hehpihna Jesu mun pe ni. Tua hehpihna nang hong suaktasak nuam hi. Gupngah kitelcian thei nai lo ahih kei leh ei mahmah ei kithei pen dena suang tawh deng ding Farisaite bangin ah nang mawh teh, nang mawh kei teh cih pen kuaman amau ci lo hi. Ahi zongin amau kitel pen hi. Kitel uh ahih manin ah kuamah cih lo san khat khit khat gelhin a vek a bei hi mawk hi. I nuntakna sungah tuzanin ah gupngah kitelcian taktak nai kei veng e i cih khak leh zong tuni-in ah hehpihna hi singlamteh tungah Jesu in nang le kei in sem khin ta hi. Topa nang sepsa kei a ding kicing hi ci-in ah lungdam taka, lungdam ngei Topa ci-in ah i san nak leh tuni-in ah tua hehpihna gupkhiatna, hehpihna hang bekin up theihna i ngah takteh gupkhiatna ngahsa thei ding hi hang. Tua hehpihna telin ah gupkhiatna ngah khin napi Topa in deih lo thei, pel zo lo, Topa in deih thei, sem zo lo, tua hehpihna bekin hong zawhpih ding hi. Tua hehpihna bel ni. Tua hehpihna i zuat khit tak ciang i taksa nuntakna sungah cikmah ta i sep zawh ngei lo ding, mihing hanciamna tawh i ngah zawh ngei lo ding thuhoih thupha lianpi, pilna a e, hauhna a e, cidamna a e, tua hehpihna hong tunpih ngiat ding hi. Mimal kim tua thupha tawh i lam hong zuansak ngiat ta hen. Hehpihna tawh worship team te mai hong pai unla. Pasian phatna la khat sa ni a tawpna Sia Nu in ah lungdam ko thungetna tun tak i hun, kei hun hizah ciang hisak ni. Lungdam mahmah ing tuni tak in ah, genkhialh, pulak khialh om le hong mai, i Pasian le mi pawlpi mi khempeuh hong maisak un la, ahi zongin ah i pulak khakte sungah ka nuntakna sungah ka kisap pen hih thu hi ei. A ci khat le nih i om khak leh tunin tua kammal tawh hopih hen la, tua hehpihna i Jesu singlamteh tungtawnin suahtakna, a masa-in ah i kha hong suakta ding a, tua i kha hong suahtak khit tak ciangin ah tua kha suahtakna tawh kop in i gamtatna, ci le sa deihna i nial zawh loh khempeuh tua hehpihna i Kha Siangtho in hong dal zosak, hong nial zosak, hong zawhpih ding a, a tawpna ah i taksa mahmah thupha hong pia ngiat ding hi cih tua teng i phawk dan in ah i thei ngah i gen theih bang kipulak a kigen hi ni. Mimal kim Topa in hih kammalte tungah thupha hong pia ngiat ta hen. Mailam ah pai phei vo, hehpihna sim loh a cih PowerPoint ang hi un la tua sa ni ei. Vanglianpa Pasian, ka lungsim sung khiatna mah nai kong zuan. Kisaptheihna suakkhia, kiniamkhiatna tawh kong zuan. Panna lungte, ka ma thuphate nang hong piaksa hi. Na khempeuh na kiang panin, na hehpihna khang hehpih, panna pahtawina nang na hi. Minthanna lianna nang na hi. Hauhna gualzawhna nang na hi. Thuneihna in ah lungngai ni. Tuni-in hehpihna Jesu hangin ah eite i Pa Pasian in i mawhna khempeuh maisakin, tua hangin tuni-in a mai-ah maingal takin a kalsuan thei a tate hi hang. Amen. Tuni-in Jesu hanga eite sianthona, Jesu tungtawn panin ah sianthona a ngah hi in, ama hanga diktatna a ngah tate ahih manin ah nakpi takin Topa tungah lungdamna ko khawm ni. Tuni ciang dong i nuntak theihna, amah it theihna, a hehpihna khempeuh i ngahna hang hi. I Topa tungah i lungdamna zahzah lungdamna ko in ki-ap khawm ni. Hallelujah, praise the Lord. Hangin ah, aw, khanggui kisutin, aw, Jesu hong piankhiatna khanggui banga, aw, a kisutsut hong suahna nang hang ahih manin ah lungdamna kong ko hi. Tuni-in hehpihna a beel mite, aw, mi thupi hihna, aw, Pasian a lungdamsak hi mawk ahih manin, mi hampha hi ngiat hi ci tuni-in Topa khatvei na mainuai ah hong pulak lai ung. Aw, tuni-in hih lai munah hong pai mimal kim tungah hih hehpihna a letluatna, a thupitna, Topa nisim ka nuntakna vuah a phawk den kei dingin Kha Siangtho in hong telsiamsak semsem ta in. Ka zawhlah khempeuh hong sepsak hehpihna Jesu in pahtawina tang ta hen. Minthanna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Nang hangah a nungta hi zen a, nang hangah an a ne thei, nang hangah nasem, nang hangah vaksuk vakto thei, aw, nang hangah huih a dik thei ka hih man lungdamna kong ko uh hi. Aw, sang pen lian pen Topa na min hong pahtawi ung. Aw, Topa, tuni-in na tapa zong a lamdang takin hih thu hong pulak na tapa zong zang semsem ta in. A nuntakna sungah nangma ompihna hannel semsem ngiat ta hen. Topa, tuni tak a hong pai mimal kim nangma hehpihna in huam khin a, nangma sunga a nungtate ka hih man lungdamna kong ko uh hi. Nangma hangin aw, tuni-in dik a tangtate ka hih man ka lung uh dam hi. A beisa in Topa, aw, a hoih lo zong sem kha mah nung, aw, na deih lo zong gamta kha mah nung, Topa, duaphuai hamna zong nei kha mah nung. Tuni-in hehpihna Jesu in hong tatna, aw, hong tat khit tak ciangin tuate khempeuh hong zawhsak khin pai man lungdamna kong ko uh hi. Tuni-in Topa nangma mainuai gen bang lo, pau bang lo a nong koih man lungdamna hong ko ung. Pahtawina khempeuh pia in, hun khempeuh nong zawhsak lungdamna Jesu min tawh ko in kong ki-ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah.